sakon batamai isola rosmita tiffin oke teka bang rohoy tamke tabong ke mai kaisa mophogo sakrani bata tiffin rok dai robaye kokia kaisa khagra nahi khagni nai tongo tabong ke kokia satang sung tongo oro sura kaisa beram kaisa moso kaisa song kaisa srojado temi srojaya kokia satang ta abo hingke sakla trani ri rok posuti mani ri rok ani sud rok ri rok sui rok bole hando hoini maise hado ko kodal ben thangbalangbo tabok hingke godal kaisa da kaisa najak ang tabok ani kolni lama gati lama sap khaigra rowa kwbang mung tongha bithi romani si bithi paipile ha tabor ang rok roi hinge bithi paiman liya ba tabok godal bai da bai khe tuk tongbole sol ya khe ha fiusik ek baisa tan hamle o kasle ui kelaya jata kita bahai kisa khairunai quay dia yang kabam kai jako bo u yang dige halu na hi chi mon noi khan de dosan thui ma pala mon de yang kai ro kai nai ta bo sole ka na hale je kai man ni kai se bo thuya ta ni yang hi ro ka ni ma kai man ni botai kota tangkhe godal ba khaisni godal ba tabong khe asuk sap khaibe hando lengu asuro sap khale hando khana khe uron jimu thukhaine leng niron bai bebi asuke kesra satong kutong masan samang tangge bukhar kesak jang bai hanai di haifan buri hain tongkho tabok khe ani nabra bari tuk tong phla kana hadi tapi tama bosorni 10-12 bar so sap ma khaina yang ko he sap khaja habol farja ta tani hole amo sejnani bani bakong rok laibe manta kitabu hai yang le khai pija kitabu yang pura khai pigran tini khali ya khana khaisna hi ba thangmani hai nawa aso tongla hangkheng ya sam khaikle gisal ago hi sengja phimani ka
ya nai samkang tong purong ke nugya purok ta bole kisa sang paila hamba mobile tiklai naigrana mobile khulok naigrana tv khulok naigrana isa logero be kok sagrana hi hopron ke borok mokol thaiyo sabani bwsai hai sabani comment khaiyo ani bwsai hai tabong ke ani rok no example roi phunuknai omo haikhe jepha bwkhai ninglang hungta achogoi mobile nai tong phrong khe bwsai rok nukmani do samung mungsa khaiya hai achogoi tv nai tong mobile nai tong hi kwbangma borok potor kok sanai ta omo hai khithai rok sini sungsar rok no nijini yak bai khe hui tongma rok khe borok hingkhe mokol klaiya tei satung kutungma rogo jabra bong bra nokbra bari godal bai hokmani hai khe da bai hokmani no hingkhe borok nukya si do tagle lengla ha samrok paibaile hamba tv rok naisinai mobile rok naisinai hoprong khe borok hingkhe mungsa khaiya nokni samung mungsa khaiya phatani samung mungsa khaiya hi howani chokdro si bwhui rok no aswk hai ani khithai rok no haiyama rok hinta hambai do kwrwi chaba haifale ta khainai hai no phalale kwchwng khe tongmani nangli saf sutra khlaiui tabok hingkhe samung rok paibaiui twi rok tububaiui mai chai tonglaha kokiya chatang sungjak hingkhe tei alu moso khaijak bera masa khe moso khaijak ta tabok poni 11 ta bajoi tongo tabukse ang maisa bo phunyaini baidi poni mai chalaha.